Salve família, Cleus Mano Punga MC, pica dos pica. Antes de começar o vídeo, família, inscreve no canal, comenta, compartilha, família, deixa aquele like de graça, que é para pagar, família. Põe os cantos mesmo, põe os partilha para morrer dia e notícia só pisar, família. Se manhã sabe aquele bife, Rodinei, Matagal, Kusuká, bife fudido. Bu sabe ma Suká faze um vídeo ta tenta cancela Matagal. Sima bu sabe, fãs di Matagal é maluku, moda Matagal. Sima you sabe, Matagal é papu retu sen filtru. Nton, el fla Suká dia ki foi omi pa bate ku el frenti a frenti. Ba ta ntende kuza? É si propi nha manu. Omi se da pa omi pa bate ku omi frenti frenti, ka pa manda boka na redi sosial, tipu ta da pa mansinhu. Sima bu sabe, Matagal ku Sukaka ta fila di nun manera. Matagal fla ma e kantu e po 4 mil algen dentu fiki ma Suká xinti, Suká tremi moda Pinto da Costa kantu ki fla ma ke mora ma Lisboa ta tremi. Suká xinti pamo ki ta ki ta daba sold out na fiki era so Suká ku amor pa Kabu Verdi. Matagal da pa ku festa di studanti, 4 mil studanti ki paradu algen. Nton el la ki Matagal dibati frenti a frenti ku elites di Kabu Verdi, ku elites di festa di Kabu Verdi. Nton é kel-la ki tene tudu kel polémika entri Suká ku Matagal. Nton Matagal uns ténpu kria pidia Suká pa partisipa na se show, Suká ka dexaba ke kel asuntu la ka interesa-m. Ki interesa é asuntu di momentu, é kel bifi pipokadu, karegadu. Matagal fla, Nha manu, dja ku meste, dja ku da omi, bu ben, nu ta ben papia nos ku nos. É Suká, so si bo si bu ta xinti ma bo é alfa memu, ter di Matagal, ter di Matagal, po. Matagal dja ka ten kolega no. Fika ligadu. Matagal ta fla mas un kuza, ma dia ke ta larga kanta, ta fla el ta trabadja, ma dia ke ba da un show ki atxa ki ka atxa ningen la, el ta seta. Ma timenti si fans sta ku el, 50 mil algen sta ku el, ma el sta en pezu. Nhos fika ligadu. Matagal tanbe dja lansa novu son, nhos ba txeka la na youtube tanbe, un promoson di levi tanbe. Fui. Nhos txeka kel video li. N faze video na kuza ku ta pega simples Konbersu di mudjer ku omi poi fai un omi ku mudjer pamodi dja sema tudu mudjer ta difendeu na kel pontu la ku N faze video Ma dia ki bu for omi bu ben fala sobri bus mintira ku ta konta ki N ta mandau bifi pa bu rispondi Sa intende kel la i ka omi Omi ki omi ta rispondi si bifi ki oki bu ta mandadu ku ben rispondi bifi ki ka di bo poi nton algen kosta pa bu fala si ei fika boka kaladu N ta rispondi nou Ka nhos bai nunka na kes konbersu la familia ka nhos bai nunka na kel konbersu la pamodi si el ten puder nu ta poi na live nu ta dibati na kualker argumentu ki el kre. Ok? Pamodi é fásil, é fásil gosi li bu atxa ma bu ta fla si, ah, N ta konsigi kansela-l pamodi dje. No, ben, nton introduzi konbersu. Ah, é un ómi ki ben ki, ki, ki un algen trabadja ku el, ben ben mostra ma el ten vergonha, ma el ten kel-li, ma el ten kel-la di trabadja ku el, ben pidi diskulpa, e ataka-l. Ka bu ben bu txiga bu korta un konversa na meiu pa bu fla si, ah, un ómi ta ofende mudjer, pa bu atxa ma ta sai di bunitu na fita. Ami pa N odja sai bunitu na fita, N ta odja, N ta odja. Ora ki N para di ten show, ora ki N para di ten apoianti, ora ki N para di ten sigidor, ora. Pur isu ki N subi na audio so vos di mudjer pa bu odja ma mi N ka ta ben faze kuza pa N ka ta kridita propi ma ten un mundu tão tapadu ao pontu di atxa ma un mudjer ta ofende un omi, omi ka pode responde pamodi é mudjer. No. N mostrou pa bu odja Ma bu stratéjia kanselamentu é ka sufisienti inda pa da ku mi na txon. Ami N ta da, ami N ta da ku nha kabésa na txon. Dia ki mi N ka kre más kanta, N ta fla, Ago es é bon go. Bu ntende? Ago es é bon. Pur isu, ka nhos ben pensa nunka na nhos kabésa. Si kre, si kre nhos atxa, fla, Ah, mos dja da-l beju. Nau. E ka ta da beju pamodi e ka ta julga linpu. É kel ki ta txomadu pa e responde, e ka ta responde. Bu ntende? Nton é kel-la ki N ta kre pa nhos fla nhos. Ami, ok, bu ka ta kre sta Na kes, na kes polémika li, na kes, na kes tipu di enerjia li, ningen ka ta kre sta. Má ami é un algen ki ten predispozison a sta. Você entende? Ami N ten predispozison a sta. Nton, purtantu, óra ki nhos ta odja kualker tipu di konportamentu di meu, kel ki for, ami N ka ta ben pa N djunta, nen pa djunta pa algen. Pamodi ami N bifi 3 bifi ku Mandas, ku Joseline, ku akontise, ninhun di es ka responde-m ti oji. Es ta ben so ku. Ku kosta pa responde-m, ma na, na rostu tudu omi sa ta da koxi, tudu omi ta, ta da koxi, ma na, na kosta ke sta ben, pa es ben, pa es, pa es, pa es fika boka kaladu pa algen responde-m, pa fika ma mi ki sta na konfuzon. Purtantu, si ki N ta fla, bu da un algen, e ka responde, dja fika fladu, e ti si, dja fika fladu, ka ten ningen ki ta ben ta konta, pamodi mi N ka dadji nel, N fla-l ku boka, e ta fla-m ku boka, ti si, i akabou se stória, se sabe fla, se ka sabe fla, i akabou se stória. Ago, komu tene munti algen ki tene siguransa ku kosta, es ta fika boka kaladu, pa fladu, fika boka kaladu, ben mostra ku talentu. Nhos krê oja talentu? Di li 5 minutu, nhos entra na youtube, nhos oja kuzê ki é talentu, nhos oja kuzê ki é letra, nhos oja kuzê ki é lírika. Ok? Ka nhos konfundi ku padrinhu, pamodi padrinhu ka ta da ningen talentu. Padrinhu ka ta da ningen talentu. Ka nhos ben ningen pa nhos ben fla ma padrinhu ki ta ben da algen talentu. Nhos ta pô-l na show sin, nhos ta pô-l na prémiu sin, ma ningen ka ta da ningen talentu ki ka ten, ok? So kel-la ki N ten pa fla nhos. Nton nhos entra la, N sta li pa N faze ténpu pa fala, pa N faze ténpu, ma Tempu inda ka sta bai, link sta la. Ora ki sta ka nhos skese familia, es tene gana da ku nos na txon. Ami oki N ta fla nos é bon ta kanta pa nhos, ok? Nton es tene gana da ku nos na txon, es ta kontinua ta tenta pa mostra ses funson e tenta. Kel ki es ka ten koraji fla es ta ba manda pa pajina, kel ki es ka ten koraji, kel ki es ka ten koraji fla es ta ba manda pa algen fla. Nton purtantu, ami N sta li, ami N ta sta li di pe firmi. Ti ki dia ki es konsigi? Mi ti oji N ka ta fla ma es ka ta konsigi ka fama pamodi é normal, é normal. Di stratéjia kanselamentu ki N odja nunka vi. Ami N ta fla es é mutu, mutu fraku, mutu fraku pamodi kantu tentativa, kantu, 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 munti, munti. N ta fika di vergonhozu, vergonhozu modi ki es ta djunta di un munti minina fla si, pora, pamodi ki é so bo, pamodi ki tudu algen kontra bo. É vergonhozu, tudu ánbitu. Xupa pila ki pensa ma tudu artista ten ki ta xupa-l pila. N ten 2 anu ta faze show, N ten 2 anu ta plaka, N poi 4 mil algen na fika dja frustra, dja fia ku medu pa N ka toma-l terenu, dja ben dja ben faze se video ta ben da koxi. Nton pa nhos odja ma sinplismenti sistema si ki ta funsiona, ok? Sistema si ki ta funsiona. Ó ki es odja ma ten un algen ki ta konsigi sobrivive fora xupa-s pila, é si ki es ten ki ta reaji. Nu ten ki ta kai ku el, nu ten ki ta kaba ku el. Ma É ka so padrinhaji, nha manu. É ka so padrinhaji. É ka so nhos ta pinta kel ki nhos kre, nhos ta faze prêmiu, nhos ta faze kel ki nhos kre. É ka so padrinhaji. Nhos entra oitu i meia, nhos abri obidu, nhos poi eskutador, nhos xinti. Dipôs nhos ben nhos fla, Ronei, diskulpa-m di un dia N abri boka N fla ma ka sabe kanta. Diskulpa-m di un dia N abri boka N fla ma ka ten lírika. Ok, ami ka pamodi N faze kel múzika li pa. Pamodi N kre no? N ka kre. Pamodi kuzê? Pamodi N ten 13 anu ta faze-l. I Matagal é un múzika ki N ten tudu ruspetu pa el. Nton, N ka, N ten, e, ami tudu algen sabe modi ki mi N ta mágua óki ki N ta atinji un múzika pamodi kuzê? Pamodi é un múzika ki dja é atakadu pur si sô. Óki N ta faze-l, dja N faze-l ta pensa ma N sta ser atakadu. Nton, pur isu, i óra dja ki N ta xinti atakadu pa própi indústria, É si ki N ta reaji. Óki ta fika, ah, tudu artista ta da kósta. Amigu, ki artista go ki subi-m go? Ki artista ki subi-m? Ki artista ki subi-m? Óra ki ta ben, abo ta fala si gosi tudu. Ami, ki artista ki faze feat ku mi pa subi-m? Ami N plaka seti son sen trabadja ku ninhun artista. N kanta mi ku Jocelyn, N ta fla-u más ki el nha parti é más markadu ki el, letra mi ki da-l. Djobe parti mi ku Fábio, ki parti ki é más markadu na Insta. Ami, ki artista ki subi-m? Ki artista ki nhos ta txoma gosi li pa nu kai riba mesmu biti pa ten parti mas ki mi? Amigo N ka ta kre sai na rebulisu pa algen ben fla-m ma artista ta da-m kosta. Artista ka ta da-m kosta nau. Artista ki ben na mi ki meste-m. Artista ki ben na mi ki pô-m na ses show ki meste-m. Pamodi ami é úniku ómi ki bai gosi li entra dentu Boa Vista N poi 1000 algen i más di 500 éra sen padjudu ki poi eksperimenta rostu fla, É mi ki é kel badiu ki bu bóka ten gana mata. Komu sen padjudu e xinti orgulhu di fla kel vérsu la, pamodi el sabe ma é un vérsu ki nen e ka ta atxa pa el un vérsu ki el pode pega i fla, Mi ki é kel sen padjudu ki bu bóka ten gana mata. Kenha nhos pa nhos fla ma artista ta da na txon? Artista subi-m. Kenha ki ben pe pa penta des, es ka ta responde, es ta manda katxorinhus responde. Pamodi es ka ten argumentu, es sima mi ta plaka kos so ku verdadi. Kenha ki ta ben gosi di fla ma artista. Ami uniku kuza ki ta da na txon é kel li, kes 51 mil sigidor ki pon li di riba ki ta poi da na txon, ok? Do restu nu merda pajina, do restu nu merda prumotor, do restu nu merda xupa pila di artista ki ta da na txon. Nhos kuidadu, ok? Nhos kuidadu. Purtantu, uniku kuza ki N ta fla nhos, nhos ta kre play, nhos play avontadi. Dja ki N ben ki lansa 3 kartas ki N bai ngatxa ningen, N ta ben tra un salva di palma, N ta vira N ta fase li. Ami N kontinua ta trabadja. Ok?